moni nde nkhani yokhumudwitsa kwambiri eti yakwathu komweko akuti kulunzu amayi awa akuti dzina awo Alinda Achitala amangidwa chifukwa cha nkhanza pa mwana wompeza. Ati amayiwo anakwatira ndi abambo ake amwanawo, ati amayiwa Alinda awa anakwatiwa ndi abambo ake amwanayo. Mwanayo ndi wakunjira, atakwatirana abambo anakamtenga mwanayo kuti adzikhala naye. Ati anafika ali bwinobwino mwanayo, thanzi la bwinobwino, kamwana kosangalatsa kabwinobwino, koma Alindawo atangoti akhazikika m'banja muja anampanga mwana nkhanza. Ati kummenya, kumugoneka mu nkhola la agalu, kumugoneka opanda chakudya. Mwana ali ndi zibali mathupi lonseli zipsera zokhazokha. Mwana alibire thanzi lina lililonse, akuoneka kuti ndozunzidwa, ovulala, opanda mtendere, komanso mwana wa mantha. Chifukwa amene angakhale bwinobwino mu situation ngati imeneyo ndi ndani? Nkhani ngati zizi ndimakonda okamba ndikamakamba za macrime amayiko ena. Sikalekale ndakamba nkhani ya mwana wina dzina lake Sarah Sharif wa ku UK wa zaka 10 amene wapezeka kuti waphedwa ndi stepmother. Anapezeka kuti anali ndi mafupa othyoka, anapezeka kuti anachitwa suffocate, anapezeka kuti ubongo wake unali waonongeka, kuli kuzunzidwa ndi mayi wompeza mpaka kufika pakutani, mpaka kufika pomupha. Nde apapa mwayi wake komanso nene kuti kuthokoza akuti maneba amaona zomwe zimachitika. Ati ndi mayiyo ndi olongolola osati masera pamudzipo, alesa amantani amamudziwa bwino, koma maneba anafika potopa nazo mpaka nakanena kutiko ku polisi. Nde mchitidwe umenewo wa maneba ndi mchitidwe oyeneka kuombera m'manja, chifukwa timanena kuti ndi community yomwe imalera mwana. Eti kumene kuko anthu mwankonda mwanayo, mwamupulumutsa moyo wake, chifukwa nayenso akanatha kutani kupezeka kuti zavutapo. Kummenya komweko kwa tsiku ndi tsiku, nanga sinkatikata kuvula tsiku lina basi mwana adzangogwa pansi. Nde mwamupulumutsa mwanayo, eti chikhalidwe chimene chocho akudalitseni. Amene anakani nawo adalitsike, chifukwa ndi chinthu cha mtengo wapatali mwana wapulumuka. Nde ndimakambakamba kunena kuti sindimvetsetsa kuti kodi chikondi cha mtundu wanji chonena kuti abambo wanda wakonda koma nkumazonda mwana wawo, amayi wanda wakonda koma nkumazonda mwana wawo. Chikondi chake cha mtundu wanji? Ngati sungathe kukonda munthu onena kuti ali ndi mwana kale, osamusiya bwanji? Kuli bwino umusiye, chifukwa anthu akubwera ngati package. Komanso nkhazazo kuti zitani mukampanga mwanayo nkhaza ndi atani. It's okay kumkonda mwana wompeza, kumulera bwinobwino ngati wako amene udzakhala ndi munthu wa extra kuti akukukonda iwenso kumkonda, ndipo masiku sachedwa, masiku amatha kugonda mwana uja wakula adzikuyang'ana kumakupatsa ulemu kukukonda kuti amayi anga anandilera, abambo anga anandilera. Komanso osayiwalanso munthu wina mu nkhani amene ali important kwambiri, if anything nayenso akuyenera kumangidwa nawo ndi abambo ake amwanawo, chifukwa iwo anakamtenga mwana kuchoka kwa amayi ake. Mwana ali onanala, ooneka bwino, osamalidwa. Chabe chodabwitsa nchonena kuti kodi amayi osamapita kukamuona mwana. Eti mwana akatengedwa ndi kholo lina tenti pange normalize kupita kukamuona sabata lililonse. Ngati sabata lililonse sizitheka, mwezi uliwonse. Ngati inu yonse mutha, tumani amalume ake, tumani anti ake, tumani munthu ndithu azikamuzonda mwana uja kuti anthu tiziziwa kuti mwana ali safe nthawi zonse. Abambowa amtenga mwana kubwera naye pa khomo kunena kuti amusamala. Nkhaza zonsezo iwo samaziona zoti mwana akungowonda, mwana sakudya, zipseradzo amati nchani abambo. Ndikudziwa kuti za abambo zikuyenda bwanji, koma kuli kunja, kuli kwina abambonso amangidwa nawo, chifukwa nawonso akumpanga nawo abuse. Mbayi kuyang'ana kumbali ngati kuti sakuona zimene zikuchitikazo, nawonso ali culpable, nawonso ali ndi milandu. Akuchita allow, apereka environment yovomereza kuti mwana azunzike, ndiwo omwewo mulandu kuyenera kuagwira. Komanso azimayi ngati kuli kothekera kunena kuti bambo uja banja latha, zimachitika mabanja amana, zimachitika kuti inuyo kuthekera nkovuta. Kuli bwino mwanayo mukhale naye pakhomo, kamudya therere ndi mbwanda, sidyani therere ndi mbwanda, koma chikondi chomwe mulampatsa inuyo mwanayo nchapa mtengo wapatali, tamusungeni. Kuli bwino muzinyamuka kupita kukapempha kwa abambo akewo kuti tatigayireni chithandizo cha mwana uja, akayakutukwanani kakutani nakuponyerani yochepa yomweyo tengani mukamthandiza mwana. Koma mukudziwa kuti mwana ndotetezeka m'manja mwanu, kuti anawo atetezeke fasizo naye. Imene ndi nkhani yokhumudwitsa kwambiri yomwe yachitika
kapena ndine kuti kuchitika kutiko ku Malawiko, koma khalidwe limene lomaona zomwe zikuchitika kwa aneba kuti wina wake akuzunzika ndikumpatsa chipulumutso kumteteza lisathe zikomo kwambiri.